أن تجعل ممن نصر هذا الحبيب وصله وله وصاره وكذب الشرك بهدي أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدمنا إلى الدين القويم في جميع الأقطار منشورا ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورا بعدا منصورا ترشد اللهم ضربة المكروبين تقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين فانشر رحمة بعد ذلك المؤمنين أجمعين تقوي شر المعتدين الظالمين وبسط العدل ببلاد الحق في جميع الأقطار في جميع النواحي والأمطار وأيدهم بتعيين من عندك ونصر على المعاني من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن عصير من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن عصير من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن عصير من جميع البلايا وبالخزي المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا بالعمل بطاعتك وسلك بخيرة القائمين فإذا وتوفنا مسلمين المؤمنين واختم لنا منك بخيرنا أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب الأجسام الأرواح والقلوب وعلى آله وأصحابه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli daratin amarah amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi jahin nabi wa alihi bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Pertama-tama yang ulun muliakan para hadirin hadirat tokoh masyarakat tokoh agama, ibu-ibu, bapak-bapak, wabil khusus khadimul majlis yaitu Murjani, mudah-mudahan berataan dalam lindungan Allah mendapatkan ilmu yang berkah bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah kita kembali berada di tempat yang penuh berkah, yaitu tempat menuntut ilmu. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala melajari kepada Nabi Musa doa Rabbi zidni ilma, ya Allah tambahkanlah ilmu ulun. Jadi Allah menyuruh kita terus menerus menuntut ilmu. Kenapa sebabnya ilmu ini kadada habisnya dituntut? Karena ilmu agama itu lain ilmu usaha. Namun kita bisa mai waktu bila tahu ilmunya gawiai lagi. Itu kalau ilmu berusaha itu kan imbah menuntut ilmu cukup udah tinggal digawi. Nah belain lawan ilmu agama. Ilmu agama itu kadada habisnya. Kenapa sebabnya kadada habisnya? Salah satu alasan kadada habisnya adalah ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin bahwa kita membangun akhlak mulia ini dalam diri kita ini harus tahu, ujar Imam Ghazali, pabila ikdam, pabila ihjam. Ikdam tuh pabila maju, pabila mundur, pabila lembut, pabila tegas. Itu harus tahu. Pabila kita tuh pamalar, pabila kita royal dermawan. Nah itu. Pabila kita itu apa ngarannya bakal luar lawan orang, bakumpul lawan orang, atau apabila kita menyembunyi. Nah
itu akhlak mulia tuh jadi Imam Ghazali harus ada dua sisi, dua buting orang berisi. Contoh lah, orang pamalar kada baik, orang talalu baik kada baik juga. Iyalah, orang pamalar kada baik karena jelas al-baqilu ba'idun minallah. Orang pamalar tuh kenapa? Orang tuh al-baqi, orang pamalar tuh jauh dari Allah. Tapi terlalu baik itu bahaya dibunguli orang. Ya kalah. Sama pengasihanan tuh bagus, tapi terlalu pengasihanan kada baik. Tapi terlalu tega juga kada baik. Jadi harus berisi dua sisi. Nah, ujar Imam Ghazali, tidak ada manusia nang pas maandaknya nang bujur-bujur pas. Berisi dua buting sisi dan maandaknya pas kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad aja nang berisi dua buting sisi dan pas maandaknya. Makanya dalam surah Fatihah kita terus berdoa, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berikan kami siratal mustaqim. Salah satu tafsir siratal mustaqim, ya Allah, jadikan kami maandak tuh pas. Apabila korehing lawan orang, apabila merangot lawan orang, nah itu. Ya bila orang baik kita korehing. Bila orang jahat jadi korehingnya. Korehingnya ya Allah. Jadi yang paling pas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kadang-kadang manusia ini kadang-kadang ada berisi satu sisi warak, tapi satu sisi kan tidak. Ada yang orangnya pengasihanan, pamarasan. Tapi giliran urusan napa tega tuh bahasa kita napa tega tuh ya. Purun, ada isinya, ini ada pemurunan. Nah, ada juga yang orang purun, pengasihanan kan ada. Jadi urusan balahi turunakan aja orang lainnya. Janganlah. Tapi urusan malam mahani orang jangan diturunakan orang lainnya. Nah, jadi kadang-kadang orang ada berisi dua sisi, kadang-kadang sabuting sisi. Ada juga dua-duanya berisi, cuma kada pas. Nah, rahatan purun, lawan bini purun. Tapi lawan jeblay, luar biasa. Balik. Ya Allah, lawan jeblay ini lembutnya. Tapi lawan bini seorang luar tajamnya. Kan lopot juga, ya Allah. Allah Akbar. Lawan macam-macam Nah, jadi kenapa kita terus-menerus menuntut ilmu? Karena supaya kita memarkakan lawan sifat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Supaya artinya dua sisi dalam sifat kita ini semakin hari semakin kawa mirip dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekalipun kita Nabi orang yang paling sempurna, kita kada mungkin kayak Nabi, tapi kita disuruh semakin hari semakin mirip dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan nafsu kita liar, makanya disinilah perlunya untuk menuntut ilmu. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi itu diisi dua sisi. Makanya minta rila benar nih. Saat ini, maaf, mendidik anak. Bila hendak anak itu baik, orang tuanya harus dua sisi berisi. Pengasihanan iya, purun iya, itu harus. Bila anak baik, keluarkan sisi pengasihanan. Bila anak mocel, keluarkan sisi purun. Nah, sehingga anak kada berisi kuasa lawan hutan. Aku kada berani lawan abah aku aja. Abah aku tuh jadi bilanya lembut, selembut sutra. Tapi bilanya kajam nih kan deh. Harus berisi dua sisi. Ulun kenapa ulun berpandir masalah ini? Ulun wahini banyak benar melihat orang. Wah ini orang gara-gara main judi online lawan main slot. Kalau main judi online pak main slot tuh duit inya. Ya ulun mendoakan aja mudahan tobat. Ulun mensarik kada bang, cuma mudahan tobat aja. Kan duit inya juga.
artinya nang rugi inya. Ada ulun, kada duit ulun juga. Ulun doakan aja udah, ulun masih lembut. Tapi kalau sudah main judi online, main slot, duit habis, sudah habis duit kuitan pulang nang sikat. Oh mah, gas habis di rumah dijuali anak. Sapi de motor 3 buah murjani BIC disandaakan oleh anaknya. Habis harta kuitan, menangis kuitan. Sinang anak ini kalau pang ditakuni ikam adalah rasa kasihan. Kadede sama sekali rasa kasihan. Dan wah ini banyak terjadi. Uja ulun, wahai kakanakan nang main judi online, nang main slot, nang sampai menyakiti kuitan, nang kada besi sifat marah selawan kuitan. Aku melihat aja, bubuhan ikam ku beri waktu untuk bertobat. Kami masih menunggu apabila berubahnya. Kami beri waktu. Hendak berubah langsung, alhamdulillah. Bila kada kawa langsung, bagamatan, ayo ha. Juga kan kurang baik, apalagi. Ya Allah, langsung ayo aja. Bagamatan, ayo aja. Cuma bilangnya bebangat, nah jangan coba-coba bermain-main. Aku bermain-main juga. Aku ini jaku berenai, jangan kira berenai otakku pada berjalan. Bila ini bebangat, sudah diberi waktu, sudah disuruh tobat, sudah ditambahi, sudah diusahakan, tetap menyakiti kuitan, tetap ada basi perasaan naon kuitan, saatnya Ustadz Jamal tampil. Kayak apa guru cara mengatasinya? Cara mengatasinya adalah ulun akan ceramah kemana-mana, mengajak kepada orang tuanya untuk kejam dengan anaknya. Pas kalah. Jadi kalau sudah ini kuitan-kuitan kan masih kasihan. Karena orang-orang tua ini amun disuruh baik lawan anak, kada perlu dilajari baik lawan anak. Cuma amun disuruh tegas lawan anak, ya paling 100% ini 50. Ya alhamdulillah. Jadi kuitan-kuitan ini kalau disuruh baik lawan anak, kada perlu disuruh rata-rata sayang dengan anak. Tapi kalau disuruh gini dan tegas lawan anak, itu perlu paling 50. Perlu dibangkitakan. Ulun akan kemana-mana, ulun akan bersuara, mengajak kepada orang tuanya untuk membuang anak tuh, dibuang. Barang buruk tuh kada perlu lagi diesik, dibuang aja, dikubur. Pas saja kalau baik guru ya. Pianlah ini ada kandidaan tuh. Pian ada di rancak tuh kandidaan tuh. Bila kada kawa lagi dibaiki dinapai ya. Dijual dong temen dia udah. Ada mah ngalehe iyalah. Nangaran barang tuh bila sudah bermudar baik dikubur. Sama anak tuh bila sudah kada mau dididik, buang. Panjara katakan. Ini satu pertama cara menghadapinya, wahai kuitan lah, bila ada anak-anak ini nah, wahai kuitan, pertama caranya jangan dianggap anak. Kenapa guru? Itu anak iblis, anak sabu, anak slot, lain anak pian. Karena ngaran kuitan itu apa? Kuitan itu dituruti, ya Allah. Ngaran kuitan itu dituruti. Lah kalaunya bin adul tapi menuruti sabu, berarti anak sabu. Pertama caranya jangan dianggap anak. Bila kita kada menganggap anak, kita anggap anak orang, kan kalau anak orang masuk penjara kada apa-apa juga asal jangan anak seorang. Bujur kada? Jangan dianggap anak. Maaf lah, jadi ilmu ulun nih banyak namanya embet sasat.
Ujung ulun besar sasat udah terserah kak sasat yang benar. Jadi tidak kemana-mana mendengar tahu lah saat jema, itu sasat biar, itu sasat. Itu ulun ada apa juga ulun sampai sasat, cuma ulun asal bermanfaat. Jadi yang pertama caranya apa? Jangan dianggap anak. Jangan ada kaidah kita ngaran anak pangguru aja. Anak tuh jangan berletaan kita anggap anak. Bila baik anggap anak, bila memberi muar jangan dianggap anak. Kayak itu. Ini kadang-kadang ada orang apa anak pangguru, kadeda nih ulun padakan lah, ulun kisahkan kenapa jangan menganggap anak bila macal. Ada kisah di Quran, Kan'an itu durhaka lawan kuitan, menyakiti kuitan, kada mau umpat kuitan, ujar kuitan beriman, kada mau. Ujar kuitan kayaknya pacang banjir umpat kapalku kada mau ulun baik kada ajar bila banjir naik ke atas gunung aja itu Kan'an pangarasan Kan'an ini banjir datang banjir Nabi Nuh naik kapal nang beriman naik kapal beretaan nang selamat itu orang nang di kapal tapi Nabi Nuh sebuting orang dia Nabi Nuh orang lain masuk kapal ko pacang selamat tapi anakku malah kada mau umpat akhirnya Nabi Nuh di curhatai lawan Allah ya Allah kayak apa anak ulun ini kayak apa ulun banyak menyelamatkan orang lain tapi anak ulun kada kau diselamatkan inya karas saja. Akhirnya dijawab oleh Allah. Apa jawaban Allah? Innahu laisa min ahlik, itu bukan anakmu. Jadi nang kada melajari menganggap anak siapa? Allah Ta'ala. Bila macal. Apa saja? Tidak kada mau lagi diusahakan, mau kuda minta banyak macam belum ya. Jangan dianggap anak. Siapa yang belajari? Allah Ta'ala. Innahu laisa min ahlik, itu bukan anakmu. Artinya apa? Bila taat lawan Allah, anakmu. Bila kada taat lawan Allah, jangan dianggap anak. Kemudian apa? Yang kedua, liatakannya tinggalan. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan anak kita soleh beritahan. Amin. Bila kada soleh, mudah-mudahan kita ini 3 beritahan lawan anak. Amin. Liatakan aja. Jadi bila ada akan main judi online, main shot, asanda kandaran, jangan dibayariakan. Ya, gara-gara dibayariakan tuh manja. Bila masuk penjara, padahal polisi tambahin lagi baik di dananya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu harus 2 sisi kita berisi. Masya Allah. Ada orang nih semalam datang pada ulun. Bujur guru jar, aku jar guru sependapat tahun bian jar. Kita jar bila anak tuh ada mau baik lagi jar, timbul ya lagi jadi anggap anak seorang lagi jar. Marah disambut orang tajam ya, aku anak ujar itu bang ya. Ujar ulun paman. Yang kayak bergerak menjadi anak. Oh menjadi anak di sini baku sariki di rumah. Ujar ulun kada kajem itu biasa aja ulun. Ini kada kajem itu. Kayak apa guru jar? Ujar ulun kayak inilah. Ulun ini berisi guru hak ulama terkenal lembut ngaran Sidin Habib Omar bin Habib. Sidin itu luar biasa lembutnya. Suatu saat pernah anak Sidin rahatan mahkhotbah bepandiran ading kakak bepandiran. Habis itu jar Sidin badannya nggak cerita aja. Ini sih kada mau mencari anak tangga orang tuh udah baik. Tapi sudah bulik Jumatan, bulik ke dalam rumah, diambil Sidin panding tapih tuh. Kalau pilih panding tapih yang hijau tuh, dihembetakan kabati selak. Jadi amun pian dia ulur kada kajem nih tuh. Ini Habib ulama, karena kayak kalau anak panding dicatukan dar. Ini julun ngaran ulama
Oh, kayak itu guru berarti aku kada desa ujung kukunya, kada ada ujung karena jem itu bisa cerita. Nah, jadi kita harus berisi dua sisi. Sama kayak ini dua sisi. Ada orang betakon guru jar kayak pas kira anak masuk pesantren, gampang jualan. Bila kayak pak guru saya kira anak mau gampang jualan anak masuk pesantren tuh. Pertama apa? Masuk anak pesantren tinggalkan ya lagi. Kayak mas Jawa lah. Yang bermasalah tuh kan kadang-kadang siapa? Kuitannya indah memasukkan anak ke pesantren. Maman nangis. Aku dengan lawan anak. Sehari dihilangi pulang. Kuitannya kadang-kadang kada desi tegas. Pak guru lu ditakone, "Dep, kayak apa caranya memasukkan anak pesantren?" Kadang ngali kada uji siden. Kenapa? Angkot timbai ke pesantren. Tinggalkan ya lagi. Udah guru jar, bila anak hendak bulik kayak apa? Bila bulik pada hilawan anak bulik aja cuma aku lagi mau kose. Bila ikan bulik ada lagi ku anggap anak selesai. Pasar ikan aja lagi bila anakku masuk pesantren, bila kada anakku jangan masuk pesantren. Malih kada kita nih. Cuma kita ini kadang-kadang kada berisi sifat ngapa? Tega lawan poro. Malih kada kita. Masya Allah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, terakhir kita janganlah. Jadi itu dari pentingnya menuntut ilmu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kajian hari ini ulun hendak membahas sedikit tentang masalah adab dari Nabi Muhammad SAW dalam berhubungan lawan manusia. Nah, jadi berhubungan lawan Allah itu ada juga hubungan lawan manusia. Hubungan lawan manusia itu hakikatnya hubungan juga lawan Allah. Artinya kita berhubungan lawan manusia itu berpengaruh derajat kita di hadapan Allah. Ujar Nabi SAW, ada nak orang bertakon, Rasulullah ada orang malam tahajud, siang puasa, tapi menyakiti tetangganya, ujar Rasulullah masuk neraka. Nah, jadi masuk neraka bukan karena kada sembahyang, tapi masuk neraka karena apa? Karena ada baiknya hubungan lawan manusia, menyakiti tetangga. Nangaran kita hidup, kita pasti berhubungan lawan manusia. Ada kuitan, ada anak, ada bini, ada laki. Yalah, ada murid, ada guru, ada pejabat, ada rakyat. Nah, kayak ulun juga berhubungan lawan bentia. Maka dilajari oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adab-adabnya. Supaya apa adabnya ini? Kalau kita amalkan adab Nabi ketika berhubungan lawan manusia, maka ujung-ujungnya sama-sama untung. Apa sama-sama untung? Sama-sama nyaman. Apa sama-sama nyaman? Sama-sama nyaman ujar orang rajin kita diberi-beri ngapa kuduk pada kelaparan, ular pada kekenyangan. Sampai untung. Ya lah. Kayak ulun datang ke sini, untung ulun menyebarkan ilmu, makan dapat, amplop dapat. Ya kalau ini jadi untung ulun. Pian tong datang ke sini untung juga, kan untung juga. Sama-sama saling menguntungkan. Tapi bila kada dipakai ajaran Nabi SAW itu ujung-ujungnya sama-sama saling menyakiti. Atau yang satu menyakiti, yang satu kenyamanan. Akibat apa? Akibat berhubungan kada sesuai dengan ajaran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ujar Imam Ghazali, hubungan lawan manusia bila hendak bagus 7 adabnya. Tapi di sini ulun 2 aja membahas. Satu yang pertama, hubungan itu akan menjadi bagus ujar Imam Ghazali bila inya mau al-muqasamah fis sarra wad dharra. Bila hubungan bagus itu caranya adalah mau berbagi senang, mau berbagi susah. Bila hubungan itu mau berbagi susah, maka hubungan itu akan menjadi bagus. Maka bila bagus, yadullah ma'al jamaah, kekuatan Allah bila mau bersatu. Bila mau berbagi susah. Ngapa mau berbagi susah? Kuitan kasakitan, anak nang membantu. Anak kasakitan, kuitan nang membantu. Ading kasakitan, kakak nang membantu. Kakak nang kasakitan, ading membantu. Guru kasakitan, murid nang membantu. Murid kasakitan, guru nang membantu. Kan sama-sama kita nih saling bantu-membantu, nyaman. Dibagi, susah tuh kan dibagi. Karena susah itu bilangnya 10, ditanggung saurangan, stres kita nih, satrok. Tapi kadang-kadang datang, nang laki, kalapahan mencari duit, kenapa berjualan es, harinya hujan terus. Beban pikiran, curhat lawan nang bini. Wahai biniku, ngapa teh? Kayak apa kita berusaha nang kayak ini? Ayo ujar nang bini, sini berabah-abahnya.
rumah. Beban dibagi dua. Akhirnya 10, nang laki menanggung 6, nang 4 bini. Entah kurang sedikit. Nang bini juga, aku abahnya Aina kayak apa? Anak ini mana anak, mana ini, mana beta tapas, mana memasak, mana saruan kiri kanan. Mana pina aku nih geringan kayak apa teh aku jar abahnya napa teh masalahnya napa ayo sini ringan kalau mau berbagi susah lawan sana. Nah iya amun berbagi sanang beritaan orang hendak tapi yang harap itu adalah nang mau berbagi susah. Ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, masalul mu'minain, perumpamaan dua orang mukmin seperti masalul yadain, seperti dua tangan. Kenapa dua tangan? Kalau satu rigat, satu bersih, maka nang bersih nang membasuh karena rigat sehingga dua-duanya bersih. Oh masya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Makanya nang harap tubuh bukan jablay. Bila orang tergoda lawan jablay itu disana di utang. Karena jablay itu mau berbagi sanang, susahnya kada hakon. Bilanya ada duit, ayo hajar kita jar kawin jar. Bilanya kada ada, akan berbeda aku jenhang jar. Itu kan jablay. Jadi nang ngaran binian nang harap tuh ya bini kita. Bini kita, kenapa bini kita? Bini kita tuh mau susah kok. Kalapahan kita mengatam di pahumaan, bini aku umpat abahnya aing. Artinya, bekuswan berduanya nih itu beda ngarannya. Mau berbagi senang, mau berbagi susah ya. Jadi ulun mengusulkan amun kawala jujuran itu. Amun kawa beurunan, amun kawa. Iya kalau dibagi antara susah, dibagi antara senang. Ini hubungan bila hendak bagus. Makanya ulun Allahu Akbar, jangan salah lah bila dimantasi bila kada beli itu hutang ada pian, jangan salah tuh. Nah, jadi ada kisah. Cuma harus dua sisi, jangan saikung wara. Amun saikung wara nang bae saikung kada ngalih jadinya. Harus dua sisi. Nah, jadi ada satu kisah di saat zaman sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ngarannya Sa'ad bin Rabi. Sa'ad bin Rabi. Jadi Sa'ad bin Rabi ini di kebakawan lawan Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ini sahabat nang pindah dari Mekah ke Madinah. Ketika pindah ke Madinah kada membawa apa-apa. Bini kada beisi, rumah kada beisi, tanah kada beisi. Cuma Sa'ad bin Rabi paham mengerti kesusahan kawan. Ujar Sa'ad bin Rabi, wahai Abdurrahman bin Auf, kenapa? Ikam kada beisi rumah, kada beisi bini, kada beisi tanah. Nah, aku beisi 2 buting rumah, sabuting gesan ikam. Dan aku beisi 2 ikung bini, saikung gesan ikam. Kasaran anu nang toha. Mengerti. Ya, Pak. Bagus benar. Cuma tadi nang bagus itu kada kawa saikung wara. Bila saikung haja menyamane, saikung kada tahu-tahu jangan dikawani orang lain. Sakit harus dua-duanya. Apa sikapnya Abdurrahman bin Auf? Ujar Abdurrahman bin Auf madahakan, wahai Sa'ad bin Rabi, terima kasih. Aku kada perlu itu. Tunjukkan lawan aku pasar aja mana. Aku ini harap berbisnis, harap berjualan. Aku cukup pasar aja mana tunjukkan. Itu aja. Rumah kada usah dibagi, bini kada usah dibagi. Akhirnya Abdurrahman ditunjukkan pasar sampai sini berusaha pulang, sampai sugi pulang, sampai sini bantu pulang Sa'ad bin Rabi. Cakap ulun ditawari nangka itu. Orang baik. Guru rumah 2 buteng. Nah, kemudian amun bini kada, kada bini bini 2. Orang baik rumah 2 buteng, 2 ini sekian ujulan lagi tambahi kurang. Kadang-kadang orang baik tuh kadang-kadang apa bukan malah disyukuri tapi apa samantangnya pemberian dimintai taros, samantang pahapunan orangnya disuruh taros, samantang mau hutangi dihutangi taros, bayar kada. Itu sikap nang salah. Sikapnya Abdurrahman bin Auf kayak Pak, cukup aja kada usah. Tunjukkan lawan aku pasar. Nah, jadi ini aja ilmu dari kita, mau berbagi senang, mau berbagi susah. Hati-hati Pak, orang tamak kada bakal kau mengamalkan ini. Jadi orang tamak nih kada bakal ujar ulama ujar Allah Ta'ala waqrid anil jahilin. Bila ada orang tamak jangan dikawani. Karena orang tamak itu kada mau berbagi susah, kada mau. Ciri orang tamak itu bukan orang cangkal begawi lain.
Tamak itu adalah orang nang nafsunya genal, kehendaknya aja dituruti, orang lain kesakitan. Ini kenyamanan, orang kada tahu pada orang kesakitan. Jadi orang tamak ini bila jadi laki nang dolim, bila jadi bini menuntut tarus ke duit, bila jadi pejabat korupsi, bila jadi anak durhaka, bila jadi kuitan zalim. Itu orang tamak. Dan orang tamak itu 1000 kebaikan diberikan kepada orang tamak, ini kada pernah melihat kebaikan itu. Asa kurang aja. 1000 kebaikan, satu kesalahan dilihat 1000-nya kada ada. Nah, kayak kami ujian dari di sekolah, kami baru ujian di sekolah lain kami dahulu kami ujian 10 pak. Bila nilai itu 10 sabuting aja di 27 pada lulus. Itu. Nah, orang tamak tuh kayak itu. Dibaiki, sabuting aja kurang tak salah, langsung kayak ada kebaikan. Itu sifat orang tamak. Dan orang tamak itu bila sudah berbuat baik, nah kayak lu desa benar. Itu orang tamak. Dan orang tamak ini jangan pernah dikawani dan harus dijauhi, karena orang tamak ini kada bakal bisa mengamalkan ajaran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ayo, mudah-mudahan kita bermanfaat, mudah-mudahan kita berkah, mudah-mudahan artinya majlis salim itu bisa terus menerus, mudah-mudahan banjir kada lagi, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira. Allahumma nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilmal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnini bil ilmi wa zayyini bil hilmi wa akrim bi taqwa wa jibni bil 'afwi wa sallim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.